Ҫӗнӗ те такӑр ҫул, хӑтлӑ культура ҫурчӗсем, фельдшерпа акушер пункчӗ. Патӑрьел районӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗ ҫула пысӑк парнепе кӗтсе илчӗҫ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хута яма наци проекчӗсем патшалӑх программисемпе пулӑшнӑ. Чӑваш Ишек ялӗнчи культура ҫурчӗ кунта пурӑнакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ те юратнӑ вырӑнсенчен пӗри. Халӑх унта пултарулӑха аталантарма ҫеҫ мар, пӗр-пӗринпе чуна уҫса калаҫма та, йӑх-несӗл кун-ҫулӗпе йӑли-йӗркине тӗпчеме те пуҫтарӑнать. Культура вучахӗ халӗ самай ҫӗнелнӗ. Вырӑнти культура ҫурчӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн кунта ҫӗнӗ урай сарнӑ, ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, электричество пралукӗсене ҫӗнетнӗ. Кӗҫӗн Арапуҫ ялӗнче те савӑнмалӑх сӑлтавӗ пысӑк. Кунти культура ҫуртне тул енчен те, шал енчен те юсанӑ. Ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ, ӑшӑтмалли тытӑма улӑштарнӑ. Ҫӗнӗ сӗтел-пукан, сцена ҫине тухмалли тумтир культура ҫурчӗн ӗҫне анлӑн та тухӑҫлӑн пурнӑҫлама май парӗҫ. Ҫамрӑксем культура ҫурчӗ ҫӗнелнипе савӑнаҫҫӗ пулсан, аслӑ ӑрури ҫынсем вара фельдшерпа акушер пункчӗн ырлӑхӗшӗн тав тӑваҫҫӗ. Ӑна Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе пулӑшнипе хута янӑ. Фельдшер пунктӗнче пур енчен те хӑтлӑ, ӗҫлеме, тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ пама май ҫителӗклӗ. Ялти тепӗр ҫӗнӗлӗх – асфальт сарнӑ ҫул. Вӑл Октябрь урамӗпе Пушкин, Сад урамӗсене пӗрлештерет. Икӗ ҫухрӑма тӑсӑлакан такӑр ҫул руль умне ларакансемпе пӗртан ҫуран ҫӳрекенсен кӑмӑлне тивӗҫтерӗ.